leikir fóru fram í bestu deild kvenna í gærkvöldi. Topplið Vals fékk Þór Káa í heimsókn og eftir aðeins 10 mínútna leik höfðu þær Þórdís Rönn Sigfúsdóttir og Bryndís Arna Níelsdóttir komið heimakonum í forystu og staðan 2-0 í hálfleik. Þórdís Rönn var aftur á ferðinni í síðara hálfleik þegar hún skoraði sitt annað mark og þriðja mark Vals lokatölur 3-0. Valur á toppnum með 5 stiga forskot á Breiðablík sem á leik til góða í kvöld en Selfoss tók á móti IBVF í sannkölluðum Suðurlandsslag. Leikurinn var kaflaskiptu þar sem Selfyssingar voru töluvert betri aðalinn í fyrri hálfleik en IBVF í þeim síðari. Bæði lið fengu færi til að gera út leikinn en markalaust jafntefli var niðurstaðan. Það vakti athygli að Hólmfríður Magnúsdóttir var í leikmannahóp Selfoss liðsins og kom inn á sem varamaður þegar 20 mínútur voru eftir að leiknum. Hólmfríður tilkynnti síðastliðið sumar að skórnir væru komnir á hilluna en henni hefur greinlega snúist hugur og ákveðið að hjálpa félögum sínum í bestu deildinni. Hún ánum fyrir Selfoss að fá hann inn í liði en margir leikmenn voru á meiðslalista Selfoss liðsins í leiknum í gær. Afturelding fékk lið Þróttar í heimsókn en heimaliðið sem á botni deildarinnar þurfti nauðsynlega að krækja sér í stig. Fyrri hálfleikur var tíðinda lítill og staðan í leikhléi 0-0. Meira fjör færðist í síðari hálfleikinn en á 70. mínútu kom Murphy Alessandra Agnew liðið Þróttar í forystu. Það var svo Ólöf Sigríður Kristinsdóttir sem innsiglaði sigur gestanna og Þróttur tók því fjórða sætið af IBVF og með 19 stig en IBVF í því 5. Með 18. Káur fékk stjörnuna í heimsókn á meistaravelli og komst óvænt yfir miðjan fyrri hálfleik með marki frá Isabellu Söru Tryggvadóttur. Staðan 1-0 í hálfleik. Stjarnan sem þurfti nauðsynlega á sigri að halda til að vera áfram með í toppbaráttunni náði að jafna í upphafi síðari hálfleiks og var þar reynsluboltinn Málfríður Arna Sigurðardóttir sem skoraði mark eftir að hafa fengið aukaspyrnu. Allt leit út fyrir að jafntefli yrði niðurstaðan en í uppbótartíma skoraði Málfríður Arna sigurmarkið sitt annað mark í leiknum. Stjarnan áfram í þriðja sæti deildarinnar með 23 stig en KR í því 9. Með 7 stig. 11. Umferðinni líkur svo í kvöld þegar Breiðablik fær Keflavík í heimsókn og hefst leikurinn klukkan 19:15. Blikar tók á móti Keflavík í 11. Umferð á Kópavogsvelli. Það tók blikakonur töluverðan tíma að brjóta ísinn, en þar var að verki Klara Sigurðardóttir fyrir skoraði nánast frá marklínu í uppbótartíma fyrri hálfleiks eftir góðan undirbúning Birtu Georgsdóttur á hægri kantinum. Birta var aftur á ferðinni þegar 9 mínútur voru liðnar af síðari hálfleiknum en þá skallaði hún fyrirgjöf Vigdísar Lilju Kristjánsdóttur frá vinstri í netið. 7 mínútum síðar á 61. mínútu skoraði Agla María Albertsdóttir sitt annað mark í jafnmörgum leikjum frá því að hún sneri aftur til Blika eftir skammvinnadvöl í Svíþjóð. Leiknum lauk 3-0 Blikakonum í vil en liðið þá með 27 stig í öðru sæti deildarnar aðeins tveimur og eftir toppliði Vals. Keflavík sem fyrir með 10 stig í 7. Sæti, 3 frá fallsæti.